Ruḥeɣ, nnan-iyi-d, qqaren-iyi-d d'abord, d acu-t a Madame Servillette ayagi, d acu-t ayagi-nni, ilaq ad txedmeḍ lḥaǧa. Ur s-xdimen ara azal. Ih, ulac deg-s azal, et puis aṭas i tt-iḥeqren. Qqaren-as di lemtel, d aɛmud ara tḥeqreḍ lebɛid, aɛṭikem ṣṣaḥa, tfehmeḍ? Alors, asmi i d-teffeɣ, anwi i tt-iseǧǧlen? Oasis. Édition Oasis. Ulac win i yi-ɛawnen. Sɛiɣ lweqt-nni, asmi d-teffeɣ Madame Servillette, sɛiɣ 17 n sna. Alors, mkul ssmana, ad s-iniɣ i temɣart n yemma, efk-iyi-d alefrak ad ṣubbeɣ ar Lezzayer. Yiwwas tenna-yi-d tura nekk ad k-ttakeɣ alefrak, alefrak bezzaf lweqt-nni. Ah, bien sûr, aṭas. Tenna-k tzem-it tkeffart. Ur zewǧeɣ, ur berruɣ. Ar ad dduɣ akka yid-k, sanda ttruḥuɣ, a yemma twalaḍ, ttruḥuɣ bac akkenni ad d-ssufɣeɣ yiwen n ldisk n leɣnya. Mbeɛd wagi-nni qal tamɣart-nni n yemma tugi. Mbeɛd ssneɣ Ḥnifa dagi, tekcem-d même yeɛni ɣur-neɣ. Yeɛni tɛawen-iyi, tenna-k twalaḍ amek ara txedmeḍ, amek akka, akka, akka. Alors tedda akid-i. Asmi tedda akid-i, tewweḍ ar dinna, amɛellem i tenna teẓriḍ. Ur ttmesxir ara fell-as. Ikcem-d Ccix Nurdin, ad fell-as ṛṛeḥma Ṛebbi. Yella deg Rwabi, cfiɣ, Meḥbubati dinna. Yenna-yas seǧǧelha-lu ya Ɛebdelqader. Balak lmektub, balak zzher. Yenna-yi-d aya, ruḥ. Yenna-k ass n letnin iyya, ad k-seǧǧleɣ. Nruḥ, adrabki, yiwen yekkat ṭṭar, yiwet tgiṭart, akk nekkini, yeɛni s umundul. D ayagi, yeɛni l'orchestre. Nseǧǧel-itt, umbeɛd, bac akken ad d-teffeɣ, ilaq yiwet n tazzla, daɣen tik ad ruḥeɣ ɣur-s ad d-ini mazal, mazal, ma mazal, almi yiwwas i yi-d-iceggeɛ yiwen tabrat, yenna-yi-d ldisk-nni-inek atan yexdem dagi yiwet n lxedma di Paris. Nnan-d atan partout di leqhawi yexdem akka. Umbeɛd yessufeɣ-it-id netta dagi, yeǧǧa-t. Tella la foire. Alors, lweqt-nni cceɛbi, yella yeɛni Mazuni, siwa kan netta, llan ifennanen, yella yeɛni Ṭaleb Rabeḥ, llan aṭas, yeɛni fell-as ṛṛeḥma Ṛebbi. Ih, alors, la foire. Sɛeddayen-d disque-nni n wigad-nni medden. Et comme par hasard zzher, yekker win akken i d-sɛeddan, yeddem-d Madame Servillette-nni, yerra-t. Iɛedda-d, dɣa medden, acu-t Madame Servillette, Muḥend yewwi ṭṭarmut, ulac akk tilagi. Awi-d, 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 awi-d. Ih, awi-d, awi-d, yuɣal yekfa, yuɣal yerra-d, umbeɛd ssin, dɣa dayen, il est lancé. Mais bac akken ad t-id-sɛeddin daɣen, yeɛni di ṛṛadyu, ilaq ad tazzleḍ. Nniɣ-am susem kan. Ur d-nusa ad naweḍ akka, alammi i ncab di lben. D ṣṣeḥ a Dda Yusef, imi ayen i txedmeḍ d ayen icebḥen u d ayen yesɛan aṭas n lqima, ass-agi-nni, xas ma yella newwi-d kan ibruyen imecṭaḥ ɣef wayen i tqedceḍ i lmend n tezlit n teqbaylit, ameɛna ur yeshil ara, tɛaceḍ-d ussan, ma nezmer ad d-nini akkagi, ṣeɛben mliḥ mliḥ ɣef ufennan, ama zik ama tura, mi zik i yeṣɛeb akter, xaṭer zik ulac wi yettɛawanen, ulac wi yettxelliṣen les studios, kullec d keččini, ama txedmeḍ ad d-tawiḍ, ma ulac, ulac wi yettfinansin, ulac le financement, ayen yeɛnan le studio. Donc, après sinna, truḥeḍ ɣer Fransa neɣ teqqimeḍ di tmurt? Awa, ruḥeɣ. Anɛam, ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ ɣef tallit-agi, amek i truḥeḍ ɣer Fransa, amek i d-tusa tegnit i wakken truḥeḍ ɣer tmurt-inna n Fransa? Ruḥeɣ ɣer Fransa, ala xaṭer yusa-d akken i yiwen ar dagi, yenna-k, ah, ya mḥaynek, atan ldisk-nni, yexdem akka, yexdem akka, lukan d-taseḍ ar dinna, ad txedmeḍ. Alors nniɣ-as, ih, ad dduɣ, ddiɣ akid-s. Asmi wwḍeɣ ar dinna, ddiɣ akid-s. Yeqqim akid-i ssmana, ruḥeɣ almi d Roubaix. Umbeɛd, ça va pas dinna, yeɛni cwiya, yeɛni di Roubaix. Uɣaleɣ-d ar Paris, ufiɣ kra medden, ufiɣ ṣḥab Sidi Ɛic, ad ten-iḍekker Rebbi s lxir, d irgazen, ɛawnen, ttsellimeɣ fell-asen irkelli, ttsellimeɣ yakk ɣef Leqbayel di mkul amkan. Nutni ḥemmlen-k a Dda Yusef. Anɛam, u nettsellim même ɣef imuḍan, ad ten-isseḥlu Rebbi ɛla kulli ḥal. Alors, uɣal nniɣ-as nekkini d flan, u nekkini yeɛni i d-yessufɣen a Madame Servillette, ɛawnen-iyi. Alors, wwin-iyi-d taxxamt, lḥan akid-i, ay d-ṭṭfen anda ara xedmeɣ, ala xaṭer nexdem di leqhawi. I nekkat lweqt-nni, fehmeḍ? Dɣa ssinna uɣaleɣ l'ENSA, uɣaleɣ ssneɣ dinna. Alammi wteɣ dinna 35 sna. Allah ibarek, d amecwar, d amecwar, d leɛmer meqqren. Allah ibarek. Donc, dinna, d acu akka i teskelseḍ akka d tizlatin? D acu i trujustriḍ akka, d tuɣac neɣ d iḍebsiyen, les CD, lweqt-nni? Seǧǧleɣ dinna La Voix du Globe. Seǧǧleɣ Expulsé, d acu lhejna n terwiḥt mi yi-d-nnan Expulsé. Texdem aṭas dinna mliḥ, mliḥ. Seǧǧleɣ Aya Métro, s anda akken teddu. I lemḥayen caba, et cetera. Seǧǧleɣ Ras Lḥenni, seǧǧleɣ Ass-agi d tameɣra, seǧǧleɣ Acimi nsekkeṛ, seǧǧleɣ, yeɛni tin akkenni, yeɛni, qqareɣ akkenni lɣerba tewɛer. Seǧǧleɣ yiwet qqareɣ-as i wi d-yerran ass-n d ass-a, i wi d-yerran ass-a d ass-n, ur neṭṭif ass-n, iruḥ-aɣ wass-a, ma neṭṭef ass-a, iruḥ-aɣ wass-n. D awal-ik, Ṛebbi. Yeɛni, d agerruj, Allah ibarek, Dda Yusef. Ibarek. Imi d tala, ma zemreɣ ad d-iniɣ akkagi, nezmer ad nettagem kan deg-k ur nreggu ara, xaṭer d ayen icebḥen, am akka d-tiniḍ, d aman isemmaḍen, yernu d iẓidanen. Xas akkagini, deg ussan n Remḍan, akkagini, ma nezmer ad d-nesqeḍ akka kra n win i ɣ-d-ittwalin. Tenniḍ-d 35 sna di lɣerba, ddeqs. Tɣabeḍ ɣef twacult, tɣabeḍ ɣef tyemmat, tɣabeḍ, qerriḥ wayagi, ur yeshil ara. Ttaseɣ-d yeɛni, mačči yeɛni ɣef tɣabeḍ ara aṭas. Donc, tɣabeḍ akka ciṭuḥ, tettruḥuḍ tettuɣaleḍ. Ih, ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Donc, Fransa, yeɛni, neɣ lɣerba, d acu i s-d-texdem comme une expérience i Uweḥḥid Yusef? Alors, tagi, atan dɣa, ussan-agi iɛeddan i xedmeɣ tazlit-agi, ara wen-d-iniɣ, ar Buzid, xuya Buzid. Netta toujours yellan deffir ifennanen. Ah, iɛawen-iyi bezzaf. Wi ixeddem, yeɛni, yiwen lfen. Ixeddem, yeɛni, yiwen lfen, ma d-iniɣ ṣṣeḥ, qqareɣ-as-t-id, a Buzid, ma tḥebseḍ keččini, nekkini ad ɛahdeɣ Rebbi, ma uɣaleɣ akk ad ɣenniɣ. Ncallah, ur nettwaḥbes ara, kečč i diɣen neḥwaǧ-ik deg tezlit n teqbaylit. Ihi, xedmeɣ tagini, isem-is Neggul lɣerba ad tt-neɛfes. D ẓẓelṭ ara ɣ-yawin, neggra-d deg ubernus yeqqers, serwal yeččur d tifawtin, yeṭṭef-aɣ lweɛd nexnunes, d ssent fell-aɣ tezyiwin. Ad d-nsel a ccix, ad d-nsel. Wa tt-id-tcennuḍ diɣen d yid-s, akkagini. Ngi ɣef babur yujjaq, kul wa yezha d wi iḥemmel. Ttruɣ yeṣɛeb lfiraq, taɛzizt ǧǧiɣ-tt deg uɣbel. D ul-iw i ijerḥen ixaq, nugad ahaqel ad nbeddel. Baba ladwar, taguni di la gare, la gare ladwar, di Paris sans domicile. La gare ladwar, taguni di la gare, la gare ladwar, ɛaceɣ d aklucar. Aql-i di lɣerba uxeṣṣar, yemma ṛwiɣ amenṭar, di Paris sans domicile. Aql-i di lɣerba uxeṣṣar, yemma ṛwiɣ amenṭar, di Paris sans domicile. La gare ladwar, taguni di la gare, la gare ladwar, di Paris sans domicile. La gare ladwar, taguni di la gare, la gare ladwar, ɛaceɣ d aklucar.